aing-aing, rambutnya pirang. Yan kéné né cang di Kuta cocok boné. Dadi tukang pijit tamu. Ditu ngoyong di Sin Pasih. Ih, cantik kali ké anjing. Seken kamu udah megaé kamu? Di mana kamu megaé? Hah? Seken né. Cang inan jogéd bengkel eh. Da macem-macem, Mang. Jogéd Asmara Guna cang lah. Ada, i Tina ke makajak ngigel. Né madan Tina, eh? Oh, gitu. Nah, kayang né ajak ngigel mani nya. Nah, seken Tina. I Winda nu buin nah, I Winda. Yo ngalih-ngalihang penari besané. Aduh, rasa liak mana tiang polih galang aturang ayah kadi mangkin. Nyarengin semeton titiang iriki ring Bantiran di tatkala ngaturang yadnya. Nyirahang bakti kapining linggih Ida Betara Betari. Pang sida lantas Ida mapaica karahajengan karahayuan. Kéngkén kadén mih né. Aji ya. Yan kéné to lingsir-lingsir mapunduh, niki lingsir-lingsir. Né bin ada nak bajang bin sih. Bajang apa kéngkén né? Itu anaknya sing kéngkén, om nak demen aja nak lah panak. Kanggo kan pokoknya. Sawitra ya, yang penting kita ngelah iraga sawitra, ngelah timpal di mana-mana, mani titiang melali mai. Dini nak gemu gumi eh. Era tiang wau mara kodine pes sapa aja sangra sareng rejang. Rejang molah-molah. Minab ten dén sakit bangkiang rejang. Ten wénten ngelah bangkiang. Kija niki, mara dingin sampunang dumun. Meneng dumun, meneng, meneng. Kija, kija laku tinai. Tuh, napa sing makelo nak mapan nak dingin? Dut. Dut. Énggalang dé, Dut. Wah. Énggalang dingin pun ya. Ngoyong malu wak nu nyaluk celana. Ah. Konén ci nyaluk celana. Mara sing tu. Mara ci bangun né. Énggalang. Apa gending caci? Orin sekan tabuan mara kamal. Apa? Sekan tabuan. Sekan tabuan gancal ya. Oh, bo, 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 bo. Iki nang dab-dabang banci. Patut. Apa artin darma kepatutan cara Cina tu? Wajo desaya jalan ini. Yang sida, Bang. Tuh, ané patut jalan, ané bagian. Wah, tegeh aja Cina lo, tegeh aja. Aduh, kamu pedang lemah. Tuh, yang sida ban amok, tegeh isi, pedang lemah aja gitu ya. Luung sledét ci no. Hah? Luung sledét ci. Cak kamu kan makipuan sledét ci. Éngkén ci gedé. Aduh. Apa? Hah? Éngkén. Beli kasur ci lelima. Beli kasur ci lelima. Oh, beli pipet ke penebel. Aduh. Eh? Artiné? Kasur di pragina. Kasur di pragina kéngkén. Ah, sing maan karpet yang ketugal. Biar sing maan karpet. Suba ada jelijih-jelijih biasné dulu. Biasa beli pipet ke penebel. Biasa beli pipet ke penebel. Kalau nyepak dia nganggo cang semat. Di? Dia nganggo ci semat. Ah, artiné? Biasa dini ngayah sing maan karpet yang ketugal. Man? Yang penting tetap semangat. Ah, tepuk tangan. Ih, ih, laku tuh. Dingin. Mau meseko penonton. Aing ulian dingin. Sing ada ulian kéngkén, ulian dingin. Aduh, aduh, kan dia jajan tinggal. Aduh. Tumbén cang maan ngayah dini beli juk Déwa Ratu joh sajan guminé. Nawang ci adan guminé? Apa adan guminé? Bantiran. Ni bebantiran. Ni madan Bantiran perbatasan Tabanan Buléléngé. Nganti pang telu cang matakon di jalan busan. Paling. Ngalih tongos ngigel ni. Paling ci. Paling. Men nyén takon ci. Di pang telu nak cenik bakat takon. Nak cenik takon ci. Gus, Gus, ija ada odalan kak cang. Oh, gitu benar apa ci takon gitu. Oh, masaut ya. Mungkin sautné. Di pura, oh, gitu. Ah. Yan mula nak odalan mula di pura. Coba gitu. Cak artinya simpel pesaut nak cenik. Benar lah ci, ada patut nakonan tatas. Ah. Di Pura Puseh Bantiran tu dija. Oh, gitu benar. Gitu benar né. Tapi sing kéngkén astungkara ket masih cang dini. Ané ngranang ci kadai? Apa? Luar biasa. Apa, eh? Demen cang ayah dini. Ané ngé demen, eh? Ih, penyanggra, eh. Penyanggra né mara. Penyanggra luar biasa niki semeton titiang ri Bantiran. Apa? Mara majedok negak bocang dini. Mara negak ci. Oh, sanggra jak wedang kopi, eh. Ada kopi. Ada kopi. Ah. Tondén man ngraosan kopi. Ah. Suba jaja teka. Jaja. Jaja. Bé. Tomé tondén man ngajeng jaja, boroko teka. Nak mula dadi pragina. Berarti semeton titiang riki ring Bantiran uning tekén suksman penyanggra tawang beli. Wéh, dija-dija suksman penyanggra, wéh, dija ja raga ngayah aturan ayah. Hah? Teka iraga negak baang kopi siuk. Tunas. Baang jaja, mak. Ajeng. Baang roko sedot. Iya, coba nak ngerti aja nih semeton riki di Bantiran tentang suksman, eh. Ada suksman, eh. Kopi apa krana baang kopi? Apa krana baang kopi? Iya, kopi artinya kopinah, pang kopinah, bon. Apa nih menjadi ayah-ayah malih bos, pang kopinah, bon. Kopi tu kopinah. Hah? Tangkal raga baang kopi. Hah? Kebetulan ajak cang ci ngayah dini di Bantiran, pusat kopi, eh. Tuh, bo. Yan dadi ben ngidih. Engkén. Eh, kampil idih bawa kopi. Bo suud kopi. Teka jaja. Teka jaja. Oh, artinya jaja. Artinya jaja, eh. Ah. Jaja artinya saja. Saja artinya seken. Pang saja-saja, pang seken-seken, té raga ngayah dini. Pang kapi saja. Oh. Pang seken. Pang seken. Roko, eh? Ada roko busan. Oh. Nah, ni roko langsung celep cek kertas sesan. Ah, dah. Ci botak ci otak korupsi ada otak ci KKN otak ci. Nak tahu kena sana bati, Pak. Bati apa? Tuh, apa krana baang roko tawang ci? Ih. Apa krana ada baang roko? Ada suksman roko, eh. Busan apa orang? Apa sih yang beli? Apa suksman roko? Suksman roko, eh. Oh. Dia tidak pernah merokok. Ucap sing biasa. Oh, saya cina po. Biasa. Ya, nak merokok kengkeng. Biasa nyedot rokok. Sedot, eh? Hah? Jemak rokok malu. Mon? Jangan di bibih nih. Di bibih apa ada? Ada paes. Oh, tu pak biasa tu. Paes tu nyentuh melingkit itu. Ih. Ida Betara Wisnu pang tawang ci. Paes Ida Betara Wisnu. Betara Wisnu, iya. Oh. So konden ci maro jang ci di bibih ngenyit ci api, jang ci di muncuk roko, eh. Hah? Api berlambang nyen. Apinya lambang nih. Betara Brahma. Oh, Brahma. Oh, Bodado. Bodado. Ada lantas ci nyedot roko. Hah? Kanti cekok bibin ci, eh. Hah? Apa pesu? Suanus. Anus angin. Angin simulne. Ida Betara Siwa. Artine Ida Hyang Trimurti, Brahma, Wisnu, Siwa melinggih di roko katih duang tali katih. Hyang Betara masuk bibih. Eh, ini mula kita sangkal suba kelektak jagate. Men? Dija ja nak melajahin agama. Hah? Yan suba Ida Betara Hyang Trimurti tu, Ida Betara ane pinaka ngeledangin ken panjak. Ada ane mendukung di belakang. Nyen mendukung. Sakti-sakti Ida, eh. Betara Brahma. Saktinya? Rabin saktinya Dewi Saraswati. Saktinya Betara Wisnu. Dewi Sri. Nah. Saktinya Dewa Siwa. Parwati. Yan suba ada saktinya tambah sakti Ida Betara. Sangkal salut majeng ring semeton titiang kirim bantiran. Hah? Sangkalin wénten wanita-wanita tangguh di belakang yang mendoakan selalu para pria le, suaminya Benar. menjadi orang sukses. Karena sukses seorang laki-laki karena ada doa dari istri. Oh. Sangkal banget pangnunas titiang majeng ring bapak-bapak sareng sami riki. Nggih. Yan dot tambah sukses, tambahlah beberapa istri di belakang. Bang lebihan aja mendoakan. Ada kali kurang yang ngeceng. Au, Pak, cara cai. Do nak kejang, eh. Sing kejang. Lo nak lo itu paling sibuk, eh. Ah. Nyén orang, Pak. Iya. Coba cingak di Bantiran. Yén suba ada odalan kini paling sibuk nak istri. Dija buktiné? Iya, nak istri dong ada selemah suba bangun. Nah, selemah apa bangun? Ngenyatan semangat lakar ngayah. Ngenyatan semangat ngayah. Jam 3 bangun langsung ke sablon. Ah. Apa lagi ke sablon? Ke salon. Oh, tuh ke salon. Au. Lanang-lanang nih. Lanang-lanang, eh? Ngedas lemah masih bangun. Oh, baru bangun malu ya? Bangun. Bangun. Bangun 5 ceki, bit pulas gitu. Atah. Yo nak yo mau kemit tuh. Tuh, apapun bentuknya itu, wanita itu harus dihormati. Harus dihormati. Kéngkén cara menghormati? Iya, nak melén lo-lo pidan jak lah lo-lo jani. Lén kéngkén? Yén lo-lo pidan sih gitu. Sing kesibukné bedik. Kesibukan bedik. Keperluan kebutuhan hidup itu bedik. Polos-polos ya. Polos-polos. Yén lo-lo jani. Kéngkén? Disebut wanita. Wanita. Wanita terdiri tiga suku kata. Apa tuh? Wanita. Wa. Wajahnya cantik dan rupawan. Eh, ni. Ni, niatnya mesra bila ada maunya, asal pada keneh aja rayu bukurannya, rayu tunangnya. Beli bagus, Bu. Nah, ta. Beli baik, Bu. Kita bayar. Ta, benci. Ta, tapi kalau tidak dituruti kemauannya, munyolah bungutnya. Eh, berarti kurenan cai termasuk wanita tuh. Eh, wanita? Wanita kurenan cai. Wanita engkén tuh? Wih, kurenan cai yo. Hah? Bodine langsing, lanyar, tegeh. Kulit selem. Jujur. Eh, selem sing ta putih. Putih iki. Eh, puun buka katih. Ay, aduh, kita bes keras yang puun. Artinya kulitnya serem. Selem. Batis kakah. Iya. Kurenan cai. Kak gitu. Suba masa nak ke pura kene pe gengsi luar biasa tuh. Huh? Ke salon. Ke salon. Au, gas nenekne bawa gas tumpek wariga wae ajak ke pura desa, nagih ngamul sing ke pura. Iya, apa masalahnya? Eh, papa, papa, aku nggak mau ke pura ikut sama papa, gitu ya. Kita kurangnya. Au, papa mama. Wih. Mutang mama sing ikut ke pura ajak papa. Mungkin. Yang sing kone yo kal nganggo kalung Dubai. Oh, kalung no pang kalung Dubai. Kalung Dubai. Kebaya Prancis. Kebaya Prancis. Kamen pang ATBM. Apa ATBM? Ada Kamen Sutra Mahal tuh. Oh. Ya, teh gitu ya sing ke pura. Tas merek M. Ah, apa? Ember. Eh, sah. Oh, sing. Sing, misi lantas nganggo sandal pang Amahnas. Ih. Ada sandal Amahnas. Ada. Apa sandal Amahnas? Apa dan tuh? Ojo, apa? Di gitu. Sandal Amahnas. Apia. Apianas. Ah, aduh, apa, aduh, apa pang di gitu. Oh, pang harus gitu ya. Repot, jangan ajak yo ke pura, ajak kurang jai. Engkén uliang nas niki. Pak, jauh uliang. Bani sing cang uliang dalem. Harus gitu ya ke pura. Harus gitu. Sangkal yang ke pura cang repot ngayin ya. Oh. Harus ngabo cang dingklik. Nawan ci dingklik? Apa dingklik? Tegakan cenik tuh. Ujan-ujan lugas nih. Hah? Yan bang negak beten dong, kamen di 2 juta ya daki tuh. Kang wang rago tuyuhan dek dija ya negak jin dingklik. Bin mekisit ya, bin. Bin kisit dah. Rago kak. Ruwet tadi. Ruwet tapi nak ulian sayang cai jak somah cai. Oh, itu karena uli sayang. Ulian sayang. Diastun ya jeneng tunon mendek. Au, payah seng kang wang. Oh, payah. Kulit ya selem. Kulit selem. Semangan dah selem akang ngayah rejang. Hah? Semangan bo ke salon. Oh. Mepupur, medemplak. Wih. Cara cuaca hari ini. Engkén? Ah, cerah berawan. Muah agen putih. Hah? Ngetua nuli bawang selem. Kalau kang wang masih sebilang semeng cangkain kopi. Oh, ada masih luwung. Luwung. Bo teko 5 kuli, kain kopi. Kopi. Tau, gantian cang melajah, kal meceki, bah cang wide bekel. Mau aja beli meceki. Oh, ada. Oke, itu kurenan cai sing cara kurenan ci ya. Berarti laksanane luwih. Laksanane luwih. Tuno gobo. Kono tuno gobo. Luwih lah. Dan cantik. Eh, pang tawang. Cantik. Cantik. Apa cantik ya? Jegég. Oh. Cara Tina, ilang Tina ya. Mulih ya. Wah, mara ko cak ngigel jogéd. Hah? Dija umahné? Dadi milu mulih né. Tina adané. Tina? Ternyata sekan penari jogéd. Eh, penari jogéd, oh, sekan sih, penari jogéd. Oh, mantan. Mantan apa? Mantan penari jogéd. Sing. Penari jogéd nu aktif. Artiné dini apa sing ada dini? Apa sing ada di Banteran? Apa sing ada di Banteran? Apa sing ada? Apa sing? Hah? Apa sing ada? Apa sing ada? Kéto munyi dini lo kan. Kéto. Apa sing ada? Tapi cang masuk salut dini ring semeton. Ané renang salut eh? Tuh salut karena nu ngajegang tradisi Bali. Oh, nu seni tradisi. Budaya Bali. Seni budaya Bali. Oh, tuh. Karena anteng ke pura. Apa Anteng. Apa tujuan nak ke pura? Mabakti. Hing nunas ica. Ah. Nunas artiné gedé, ica artiné gedé, nunas gedé di pura. Karena ilmu kedokteran mengatakan, oh, 1 menit cara kau ngidang gedé, menambah umur 1 tahun. Woi, 1 menit 1 tahun? Ah. Berarti ya, nah, 1, 2 menit? 2 menit menambah umur 2 tahun. Iya, nak gedé, raga 1 jam. Ah. Menambah masih. Apa? Tuh pasien di rumah sakit jiwa Bangli. Butuh ya sih ane. Terus di gedé. Salut apa gedé? Apa kerana salut? Demen mayadnya. Demen mayadnya. Sangkal anteng raga mayadnya, contoh di situ. Ah. Dangin umah aja. Engké dangin umah. Uli dadong né demen mayadnya. Dadong né demen mayadnya. Dadong né demen mayadnya, pekak né demen mapunya. Ah. Papa né demen ngayah, jani cucun aluh adéng ngalih gaé. Aluh adéng ngalih gaé. Aji kecil-kecil pais neken ngidang meli mobil, ngidang meli toko. Kecil-kecil pais. Oh. Tuko benuduk nih kéngkén carané. Apa gaéné? Apa gaéné? Ya tukang jahit po. Oh. Tukang jahit apa nih? Tukang jahit. Ada umah saya. Kicir-kicir gini batis. Oh, ada umah saya. Oh. Aji gilih-gilih kan ngidang meli toko, ngidang meli mobil. Wih. Ya dagang saté. Ada. Yan kéto untuk jumah aja ada masih to. Ih, ada. Ulian yo pulas kan. Masa? Au, pulas kan gaéné? Aji pulas kan? Au, sugih kenehné. Aji bisa gitu? Kenehné sugih. Menghayal ya. Menghayal. Au, kenehné sugih. Jumah ada di Petiga di Marga. Engkén? Aji ngadep punyan jepun puun, ngidang meli toko, ngidang meli tanah. Eh, mahal punyan jepunnya nih. Mahal. Ngidang meli tanah. Ah, mobil, toko, mobil, toko. Tanah gitu. Wayah. Jepun puun. Jepun apa tuh? Wah, artinya jepun sih tuh. Oh. Misi ya, suara betul. Ah, ngadep tanah ada. Aduh, gitu kumen sini Petiga. Yang ngibur lah jadi yang Ah. Bang, apa ada Denan cén kadén aja ngurdo cewek-cewek sing ada. Yang tiang jujur, yang sing ada cewek-cewek males dia, Bu. Ih. Mah nih. Nenek, Cén mah. Nenek tapasang. Ih, nih bicara Ayu Ting Ting. Cén. Jero Ayu Ting Ting. Ting Ting apa? Ting Ting kemo, Ting Ting. Bedogol, semua ada Ting Ting kemo, Ting Ting mai. Oh, ngibur lah, ngibur lah. Beli dah kedua magending. Hah? Beli magending. Jadi rayu nih. Kijo ben, nek, kijo nih. Weh. Nek cang milu mulih. Cang pokoknya milu aja, nini aja poléng. Aduh, mau nyepi-nyepi ya kena, Bu. Mau meseko nyang. Au. Nih dua ibu nih. Oke. Buku rayu panak nih kan, isi panak apa keponakan nih? Curiga apa nih? Ya ngibur, nyén kan ngibur. Nah, yang penting kan ngibur gitu nah. Kadung supo. Tuh gendingnya ajak magenyekannya. Nah, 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 nah. Ané bapak-bapak apa? Hah? Bang Enggal magenyek. Ané bapak-bapak. Au. Nah, nah, nah. Ibu bidan dong tulungin kurenan tiangé. Pasangin KB pang sing dadi beling. Wiréh suba papat ngelah pianak. Ajak magenyek. Tarorerora, cerore. Didian tukang kendang. Tukang kletuk kanti kelés giginé. Cén. Cén. Sing tukang kletuk kanti kelés giginé. Kanti kelés giginé. Ayo mula sing magigi lah. Saru. Ngelah pabrik dealer. Dealer apa? Metik. Metik kéngkén. Sing magigi. Ngualé. Toto Jil, Toto Jil. Yan apa kadén gaé parekané macingak jelema sing bisa nyingkat waktu ni jam 28 subuh petani kéngkén, ya menika kéngkén, ya cai kéngkén, bener cai di parekan to, Jil. Nokek. Nyai to. Sira niki. Dong sing kena ban cai ngeteng gelah. Gelah Agung dini di Medar Sepura. Oh. Nah, Agung. Penganyar anu nih. Penganyar apa? Kopi. Penganyar kopi di jauh. Ini mati kan. Wéh, nyén sama ci penganyar kopi, Jil. Ci, bo. Nyén gebek cang terasi nyén. Apa? Gebek kita gitu. Nas jan lagi gebek bani-bani. Gebek ya, kawan. Ada. Bani ngebek nas cai. Nges, nas. Jak nges jan nas ci. Nyén lagi nges ci. Ci. Nyén seluh cang bawa ci nya kan ya. Seluh kan. Bungut cang lagi seluh, eh. Seluh bungut. Bani nyeluh bungut cai. Hah? Kikih cang nasi. Ah, kikih cang nasi, eh. Nyén pesang cang terasinya to. Pesang. Pesang, eh. Tandus cang nasinya. Ah. Tadi lengis nasi. Eh, bang melenyik poluané. Yan suba bang ngomong parekan ajak dadua ni aéng lamis bungut cai ajak dadua. Ya bungut ya sing lamis sing bungut. Tuh. Nyén. Gantung cek nasi mendonya naket yo. Wéh, ya nak magantung mula ya menduur. Ada nak magantung petai cara cai ya, magantung petai apa adané? Ada. Yén magantung petai apa adané? Ngelendong. Wéh. Tidong-tidong iya sama cai. Magantung setengah-setengah tuh ngelendong adané. Sira niki. Gelah sing ada lén. Suryonata ané nyenjengan jagat di Medar Sepura. Oh. Sesuunan. Durus, nah. Tapi niki, jagi pecang bedal niki, bedil. Bener. Ah, benar. Pamacina buat pemedalan gelah, tepak anak ané bagaman poléng, pamekas panjenengan puri dini to, Jil. Oh, misi nepak aman poléng. Tata kakong ema munyi. Suaranya manis. Wih, lén munyin kukul, eh. Lén munyin kukul. Yan kukul gedé, lén. Oke. Wah. Wah. Ah, kukul apa, Cok? Dadua kukul. Durus, aduh. Ngawirna sang mirenga. Iya, terus, terus. Gaé banci to, Jil. Ampun. Laksanana ngastawa Sang Hyang Suksma. Iya, suba anak pradnyan, bener. Makin kan, Dul. Jak maciri. Wida, Wida. Suluh bang boy. Ah. Suluh bang boy. Bang, eh, jahil panitia ini to, Jil. Kenapa jahil nih? Dinyaknya jangan langsir sing nyang mesrot. Nah, langsir kan madaging lengis. Di tengah ini betegul. Oh, di tengah ini betegul ya. Ini nika tali napi nika? Tali apa itu? Tali godel. Ah, sing awak kita tali godel. Nane luwe. Sane aturin. Saingan ke jan rajangan to. Yan Calonarang ini pas saja ini. Wis. Pas apa? Pas apa? Yan kal Calonarang. Cara rajangan cek. Ya, cara jan rajangan. Apa Dewa Ratu? Ngapa? Amba kayu. Angkara rupa. Jalaran dening toya. Palungguh Ratu nglarang sané kemos catur pariksa. Deng, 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 Pak. Adi gedé beli. Aing demen jadin cai. Hah? Oh, ngayah dini situ. Oke. Biar bedik jadi ada nak apa ada penonton nih. Kalau nu ada semangat. Biar bedik. Biar bedik. Yang penting semangat. Semangat, tapi ngajak liu kéweh ngatur. Oh, gitu. Iya nih bedik tuh, alo ngatur. Sangka apa bedik ngalih kurenan nah. Yang liu ngalih kurenan kéweh ngatur, ngatur pis. Ijo kadé rambut pis nyén. Sangkal pilih-pilih kan ngalih somah. Oh, iya. Iya. Pilih kan. Apa pilihan sana ngalih somah cara jadi? Ini cara jasi kan. Adi nutur ajak dadu nih. Tuh, ya. Engkén. Hah? Cakang ngalih somah pokokné. Man sing cang ngitung apa waé. Cakang nyentana kena dini. Lah kéngkén sujatin kena sini to, ya. Nyentana kena cai. Kalau cang cerai cang kurenan cang sing bani. Adi gitu. Cang nyentana masih cuma. Ajak dadu nih. Oh, gitu. Lu mau sing lah kena. Yang di mone-mone nih lah. Engkén nih. Hah? Ini uyut. Yang ujang uyut. Tiang. Engkén sujatin kena sini. Sing urusan kan. Urusan betul. Cidot nunggu marekan ini apa sing? Hah? Beli ngajak. Cidot sing marang. Hah? Dot sing nunggu marang ini apa sing? Mone uling cenik ubuhin gelah cai dini. Nganti gedé mone. Nganti gedé mone. Dén basang ci bang lalayah. Kanti bedog basang ci cara kata. Bang basang bang layah. Hah? Cai masih patuh. Niki. Menelik ke matan ci ya. Yang sing nelik ya, kan mone mone nang kelamadan di cai itu sing kotor aja ci dadu. Ci. Yang ini sana. Mekatsan cai uli dini. Ah. Suwut san cai mamarkan dini jak ci dadu. Kasampatan gelah. Nyek-nyekan cai dini di puri. Maksud tuh kayak gini. Suwut san ci. Mamarkan dini di puri. Mekatsan ci uli dini. Mau pecah tuh. Bener. Bang, bo. Cang merdeka ya nyap cate. Cang uli pidan dot suwut dini sebenarnya. Adi merdeka kena. Teman saja kena cai. Apa kena di teman? Gaji selalu lambat. Lambat. Lambat ngemang gaji. Gaji bedik. Oh, pidan di menengan ceng lah lambat ngemang gaji. Biasa nak boleh gaji tanggal 1. Sesudah tanggal 1, bu bang lah. Tanggal 31 dong, Mang. Lambat. Berarti lambat. Nah, lunan tanggal 31 kan satu. Dan di tanggal 1 berapa lambat gaji? 31 dia merubah. Tuh, masih gitu. Lambat 6 bulan. Tanggal 31. Ini gelah nih belum apa, Ci? Hah? Ini gelah belum apa, Ci? Gelah. Eh, gelah, ini boleh. Umur Ci boleh. Ini saja nih semua bangsa gini nih. Oh, bangsa, Ci. Cara masak, Ci, tulis cara potongan bahasa. Gas bulan depan saya nak menuntut masih di nuntut gaji. Tuh gaji. Di menengah ceng kelakuan, di menengah ceng kelakuan. Ah. Gaji cang kan 1.200.000. Oh. Jadi kan tuntut. Enggak tuntut, Ci. Oh. Apa boleh naik? Nah, penék lah, penék gaji. Penék gaji, Ji, ya? Kuda kadén, Bi? Kuda. 1 juta nang melepak, Bang. Eh, nén lu. Gedénan adané to. Tapi gedé. 1 juta satak. Hah? 1 juta. Cenik munyiné. 1 juta satak. Ah. Oh, cenik. 1 juta lebak. 1 juta lebak. Cén gedénan. Lebak? Lebak. Gedénan. Cai ningalin munyi, cai sing bisa. Oh, cai ningalin munyi, cai sing bisa. Atur muka ci ya. Eh, tu. Yan Kartala ngatur bungut, tu kuda mabungut. Wéh, nyén bungut-bungut aji. Bungut ya ngatur anggoné. Sing kéto artiné. Matur, cai matur. Gelah suba medal kéné adi siap bungut ci ya. Oh, siap ci. Siap ci bungut ci ya. Kado ci ngelah bungut. Mantet kan kayak bungut ci. Singgih Ratu, titiang menawegan medal sakadi mangkin. Napi wénten pacang baosan? Nah, ini mara ya gelah demen. Bener, Ratu, yang kita. Bener ya, sing Nggih, pun kene matur bulan depan nih. Menék aja. Jekal penékang lah. Udah, udah, saya. Bin mani, yan pidan to, maan cai gaji siu satak. Ah. Kadén suba penékang lah. Dadi siu. Dadi 5 juta. Ah. Suba dugas di, suba menék men cai sing baang. Dadi ya. Ci ibu baang lah. Ada, Ci. Ada brengsek, Ci. Aku meli anu. Anu apa? Silih lu. Ci sing dadi keco. Ci kan payu makan, beli sing makan-makan, beli. Nah, suba menék gaji to. Dija menék niki? Suba 5 juta baang lah, titipang lah ajak adin cainé. Ah. Yan jani sing kanggo montor kal bin penékang lah. Oh, balik. Nah, bin lah penékang lah uling 5 juta dadi 700. 5 juta. 700. 700. Itu kecap 700. Nén malu. Sing nyenik kan ada tuh. Cén gedénan ceran cai lima jak pitu, eh. Gedénan pitu, eh. Nah, itu kan suba gelang orang 5 juta dadi menék 700. Lima pitu. Kan bin dua menék tuh. Cang belog apa? Ci belog. Kedua lengeh. Hah? Adi luung lima ci mat mai. Maksud tiang, tiang lengeh. Napi ci? Ah. Ah. Kedua. Siapa banci ya tau? Aduh. Sukan manah eka langka. Mangkéné ci dadi parekan aja ci dadua mara ya. Ngaé pakayunan Palungguh Ratu Rena, liang kadi mangkin. Liang pada pakai. Di penganjani ini to. Nggih. Jalan paman jiatang ngukuhin punang negari. Hah? Ini paman aja paman tuh. Yén ngidang ajagan apa adané? Kukuh, kukuh, ini negara, apa negara nih? Ya, jelas ya, pulau sing gitu. Désa Pakraman aja. Désa Pakraman aja kan. Seni tradisi harus tetap digalakkan. Tuh. Mangkéto, yan raga ngamel panegara. Nggih. Ah, to ané kukuhin. Punang negari né kukuhin. Nggih. Pancasila anggén dasar. Pang ci ngerti. Apa tuh? Sebilang cikel anu apa makarya. Hah? Meceki itu kan jak lima. Panca jak masila. Sing kéto maksud. Kemo lakuan ci to. Punika satmaka margi. Yén dong ngidang lelima to. Sesana artiné sing kéto ya. Cina nepukin raga pajalan luung. Ané luung, ané melah. Rahayu. Pinunggalan ruwi piniki gotong royong ngabdi gemu. Engkén carané ngulati to. Banyak bersatu. Banyak bersatu sifat-sifat kegotong royong. Gotong royong. Di Désa Pakraman. Yan ada karya cara jani ngaturang ayah. Oh. Ngelilin saté, ngelilin saté jak ngidang. Ngidang sing raga aja didian, harus gotong royong. Gotong royong. Wih. Aman damé lan raharja saparipolah lan ginawi. Ini lekar kadénan sifat-sifat gotong royongné. Ah. Apa katepuk? Apa tuh, Pok? Rahayu masih negara. Rahayu penegara jagat. Jagat. Cek gitu. Weh. Ngabdi gema murah sandang miwah pangan. Yan suba kakéto, sinah cara gumi dini di Bantir. Engkén tuh. Murah sandang, murah pangan. Subur gumi tanah subur, asih tinandur sarwa nadi, apa ja beli mudah. Oh. Apa tandur mupu. Eh, dah kita apa? Nah, gitu aja belah. Ngabdiang panegarané dini, pang sida, pang sing nganti kirangan sandang, pangan. Kéngkén ban gelah ngrastiti tiang. Oh, antuk pangrastiti nang diannya. Iya. Yan sing raga ban ngrastiti, sing nasinya. Tiang ampun berdoa, wau. Dija ci berdoa? Mogi-mogi masyarakat di Bantiran sugih-sugih. Ajak kanan ada yadnya. Yén ba sugih-sugih sih kita. Ah. Kan terus mayadnya. Terus mayadnya. Yén ba mayadnya. Ah. Cina terus kali kerja. Maksud ci, promosi nih. Raga pang mati. Sing dadi. Oke. Dadi. Artiné raga ngrastiti, jalanin masih bani raga ban usaha, Oh. ban magaé raga gitu. Sing dadi ban ngrastiti. Kan ada ngrastiti kan? Sing, ya sing jalanin masih ban raga ban usaha, ban raga kéngkén magaé tuh, sing masih nyidang tuh. Oh, kénten. Bener. Artinya pang seimbang. Usaha diimbang dengan doa. Ah. Oh. Oh, kénten. Nah. Ya, dia rajin mungkin berdoa. Mengizin ini masih magaé tuh berdoa kan. Nah, rajin cang magaé. Cang tuh dari nak muani cang nak mula setata magaé. Oh, bagus. Cang kenceng cang. Oh, apa? Lemah peteng cang kenceng. Maksudnya? Lemahné cang cang magaé kenceng. Ciané ci lemah peteng kenceng dah. Lemahné tiang magaé. Bener. Makuli harus siteng, bener. Kenceng. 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 Petengné masih kenceng. Apaan ci kenceng? Magaé. Magaé peteng nih. Magaé. Yang ini didong, didong, iyo, sama. Artinya kan harus kenceng, yan ten kenceng ten. Oh, Ji. Ya. Di tepengan jani gelah ngelah karya. Nggih. Suwireh ada né kuang bena besik. Ih, napi nih, Ada angon ben upakara doan né kuang bena besik. Ih, dereng jangkep niki. Bener. Wih, kelituhan. To mawinan gelah, nawin dewek cai né pang prasida tangkil rahinané jani. Oke, Tran. Ulian wénten kirang. Jani ané ngalih kuangan banten ben suci, ané madan atiné kijang putih. Moy. Péwa mangkin kijang putih tu, kijang selem kan akéh. Ah. Tu Innova, eh. Sing kijang gitu, tu kijang mobil tu. Mobil tu. Au, kijang lem. Parekan. Kijang, kijang. Kalau sakéwala gelah suba ningor tu. Betul, ada ditu di pedukuhan Langit Peteng. Ditu koné ada atiné kijang putih sarwaning isin alas ada ditu. Ah. Ané jani ring Langit Peteng. Bener. Ané jani ada pidabdab bakal tangkil ring padukuhan ditu di Langit Peteng. Ngalih atiné kijang putih. Bener. Oh, nggih, ampun kénten urusan. Jalan iring lah. Tiang iring. Tiang iring. Wonten wijil jalan jani jua dabdaban. Tiang mangiring. Katelengin wana. Jalan, jalan, jalan.